Тӑван чӗлхен пӗлтерӗшне хаклакансем паян пӗтӗм чӑваш диктантне те ҫырчӗҫ. Кун валли Шупашкарта 4 лапам уйӑрса панӑ. Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика тата Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗсенче, вӗрентӳ институтӗнче, наци библиотекинче вуларӗҫ. Кӑҫал чӑваш чӗлхин пӗлӗвне еплерех кӑтартнине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ кайса пӗлчӗ. Пӗтӗм чӑваш диктанчӗ республикӑра 7-мӗш хут иртрӗ. Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнчех диктанта паян 2 лапамра ҫырчӗҫ. Кунта хутшӑнакансен шучӗ кӑна 200-е яхӑн пулчӗ. Текста кӑҫал Чӑваш наци радиовӗн редакторӗ Алексей Александровпа Тӑван радио редакторӗ Маргарита Мельникова вуларӗҫ. Чӑвашла диктант ҫыракансен шучӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Пӗрре хутшӑннисем чӗлхе йӗркисем улшӑннине сӑнаса пырса малалла та хӑйсене тӗрӗслесе тӑраҫҫӗ. Тӗслӗхрен, педагогика университетӗнче вӗренекен Марина Сергеева диктанта 4-мӗш хут ҫырать. Диктантра кунран-кун усӑ куракан сӑмахсем тӗл пулчӗҫ. Йывӑр самантсем пулкаларӗҫ тесе шутлатӑп. Палламан сӑмахсем кама мӗнле пуль тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесен эпӗ чӑваш уйрӑмӗнче вӗреннӗ те мана та сӑмахсем паллакансем лекрӗҫ. Диктантшӑн кам мӗнлерех паллӑ илнине ҫу уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче палӑртӗҫ. Пиллӗклӗх ҫырнисене чӑвашла кӗнеке парнелесе чыслӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Андрей Шоклев.